Hi guys, I hope all of you are doing great. Welcome once again to another new vlog. Itya moi TVS showroom te ahina ase, location tu Purana Bazar te ase. Yate itya apni khan duita bike dikhi ase. This is new model, this is old model. Itu duita bike laga moi apni khan ke details share kuribo and finance details te jabo. Itu karne video tu full sabi. So let's quickly begin the vlog. Bishi manu para price janibole mon thakibo, price tu moi disclose nokuribo, kile mane kunuba restriction khan ase. Apni khan price janibole mon thakise koile description box te contact number thakibo, call kuri kena price tu apni khan hudi lobi. Yate 2023 new model 164V and this is old model. Five major changes hoise, moi khali itu he share kuribole ase. Dimensions khan sob same ase, power output khan bi same thakibo, single channel ABS te he available hobo. Color te saise koile matte black color, khali ekta color options te he available hobo. First changes tu hoise, apni khan rim te sabi, yate black rim ase, yate red rim thakibo, colorful rim apni khan ke pai jabo. And the second one is, second te hobo, apni khan exhaust te sabi, exhaust laga apni khan shape sabi, etu olop lamba ase, dual barrel exhaust ase. Yate single barrel exhaust thakibo, exhaust laga size aro shape khan olop changes hoise. So this is the second change. Moi exhaust note bi apni khan ke hunai dibo. Ami khan exhaust note ekbar huni sabo de. Ekdum bass ase, exhaust note tu ekdum hunibole ekdum bhal lage de. 2023 new model la ase etu. Okay. Etia old version la ekbar huni sabo de. Olop slight difference ekta huni ase moi tu, apni khan para catch kuribole parise na para nai. Olop slight difference ase, etu olop bassier ase etu para. So that's all about the exhaust note. Third changes is, yate lever te sabi, brake aro clutch lever sabi, yate normal thakibo. Hoile bi yate tu adjustable lever thakibo both end te. Fourth aro fifth changes tu instrumental cluster te ase. On kurise koile bi highlight olop change hoise etia. Yate gear up, high Apache kurina display te ulai. Old version te saise koile on kura time te enika style te on hoi. Simple thakise hoile bi yate etia olop sportier appealing rider khan ke dibole karne enika style te etia ulaise. Yate he changes ase, yate average speed dikhabo screen te, yate tu nidikhabo. And ekdam upgrade bhal ekta hua tu gear position indicator. Etia yate gear position indicator bi show kuribo, but old version te tu nai. Riding modes khan old version aru new version te bi thakibo. Aru ekta ekdam upgrade hua tu Bluetooth connect. Ajikali sob bike te Bluetooth connect launch hoi ase, ahi ase. Hoile bi old version te thaka nai, but etia new version 2023 te etia apni khan Bluetooth connect bi pai jabo. Finance details te help kuribole karne yate TVS laga sales manager John ekbar ahibo. Hello. Hi. Hello. Tai John ase, tai la contact number description box te thakibo, apni khan tai ke hudi lobi de. Etia moi finance details start kuribo. HDFC, IDFC, ICICI, tinta bank ase. Tinta bank lote ase na? Etu piche apni khan nijor la in-house finance, private finance, enihan bi ase? Hoi, private finance bi ase aru in-house finance bi ase moikhan. Ase na? Booking khan kuribole pare na napare? Booking to actually pare, pare. Phone ba kuribo paribo, Google Pay khan kuribo paribo. Google Pay kuribo paribo na? Hoi. Dusra district khan out of Dimapur, Kohima district khan? Kohima district khan bi sob kuribo pare. Out of Kohima, Dimapur district khan paribo na? Sob paribo. Online payment hoi jabo na? Online payment sob hoi jabo. Online payment khan, online booking khan aram para hoi jabo. Down payment kine kine ase? Through bank ba hoise koile ami khan to scooters te 15% hobo aru motorcycle te 30%. 30%. Aru apni khan la etu in-house private finance khan tu? In-house private te hoile to moikhan 50% hobo. 50% na? In-house aru private same ase na? Same ase. Same ase. Okay. Kiman term karne hobo? Ami khan 1 year karne hoi jai, 12 months karne. Mane private finance khan? Hoi, private finance la 12 month hoi jabo. Khali 12 month na, 50% down, etu tu short ase. Bank khan laga? Bank laga hoile tu ami khan customer opor te, tahan 1 year bi lobo pare, 2 years bi lobo pare, 3 years bi lobo pare. Last 3 years tu ase. Maximum 3 years na? Thik ase, thik ase. Down payment 15%, 30% enika koise ro apni na? Hoi, hoi. Tate private te kam kura business khan, government khan alag alag ase na, sob same ase? Sob karne equal ase mohan. Bank la bi sob same ase? Same, sob same ase. Aru apni la private finance bi sob same? Sob same ase. Acha, to ekdam easy ase etu, alag alag nai. Job profile hisab te bishi bhag to alag alag thake. Hoile bi TVS showroom khan para bhal offer ekta dia tu down payment sob same ase, eku alag nai. Etu bishi bhal khobor customers khan karne. Exchange te loi na noloi bike khan? Actually, mohan company para exchange policy nai. Exchange policy nai na? Acha, thik ase. Acha, etia ekdam important te ahibo required documents. Bank para hoise koile tu PAN card, Aadhaar card, passport photo ekta, blank check duita, aru statement for 3 months. Bank statement. Bank statement. Acha. Aru private pa hoise koile tu apni dusra district la ase koile tu Dimapur la permanent ekta guarantor dibo lagibo. Acha, out of Dimapur, Kohima district. Hoi, hoi. Permanent Dimapur la ekta guarantor dibo lagibo with PAN card, Aadhaar card, PRC, GB certificate. Guarantor la na? Guarantor la, hoi. Guarantor la lagibo. Aru owner la bi same lagibo, PAN card, Aadhaar card aru GB certificate. Etu tinta ase. GB certificate, residential proof. Residential proof. Thik ase. So that's all regarding finance details. Apni khan ke kunba doubt ase, bhal para buja nai koile, tai laga contact number, brother John laga contact number moi description box te rakhi di ase, apni khan tai ke phone kuri na aru hudi loibo de. So thank you so much for watching this vlog.